komemorasaun Loron Restaurasaun Independénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, loron 20 fulan Maiu ba dala 22, iha kampu futeból Ebau, Oekusi, RAEOA. Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, loron 20 fulan Maiu, tinan 2024, ba dala 22. Akompaña husi eis-Komandante en Xefe F-FDTL, Señór Lere Anan Timor, membrus autoridades, veteranus, xefe do suku, no konvidadus tomak iha Oekusi, RAEOA. Diskursu Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, dehan katak: Husi Ambeno fó ezemplu ida loos de'it ba Timor-Leste, ba mundu tomak. Bainhira halo referendu iha 1999, povu Oekusi vota ho 99% ba ukun rasik-an. Ne'e kazu úniku, úniku iha polítika internasionál. Falta de'it 1%, 1% atu halo 100%. Terus. Ari.